Tinggo coreng nan tatogak, sayo mandatangkan sombah. Apolah nan ka sayo pasombahkan, mulo dilaco Padang Panjang, adaik limbago sinan dikombang, eloklah kato den tampanjang, supayo nan balipek nan bakambang. Palupuah batang biopori, pucuak sitawa ka jumbai, sungguah pun sayo togak badiri, bukanlah sayo urang cadiak pandai. Sijajak urang di ramba, lah rami tampek baimpun, jikok tadorong sayo manyombah, sakali gawa baribu ampun. Adaiknyo mudo bakacamba, lah masak pabirang tapi, mulonyo kato den kek sombah, dari tonga sampai ka tapi. Kasian pamenan lalok, kacimpuang pamenan mandi, baiak kato rundiang elok, tigo limbago nan tajadi. Sudah dijajak dipikiri, sudah dicurai dipapahkan, saketek indak talang, lah sampai babuah mati, mako tasabuik si Tambo Lamo. Mako barlayarlah Sri Rajo Maharajo ka Lautan Baharullah, sarato iyo cati bilang pantai. Datanglah nan dari tanah basa, tampaklah api takilau-kilau, api dituju cayonyo ilang, galap gulito samaso itu. Mako takoranglah kopa di puncak Gunuang Marapi, ilang di lautan, ilang di lauik, tumbuah di darek, ado pepatah samaso itu. Di mano salai palito, di baliak talang nan baduri, dari mano asa niniak moyang kito, iyolah dari India balakang turun kamari. Basentak turun ka bawah, lah tibo di Guguak Ampang, di galundi nan baselo, sinan sirangkak nan badangkuang, sinan buayo putiah daguak, babukik patah sambilan, di gunuang patah batigo. Mako dibueklah balai balerong panjang, nan batiang tarai jilatang, nan baparan siakalundang, nan batabo puluik-puluik, pangotang sikulik umah. Di sinanlah Datuak Parpatiah nan sabatang, duo Datuak Katumangguangan, mambilang luak jo larenyo, maetong koto jo nagari. Luak nan tigo, partamo Luak Tanah Data, nan kaduo Luak Lubuak Agam, katigo Luak Limo Puluah. Lare nan duo, partamo Lare Koto Paliang, nan kaduo Lare Bodi Caniago. Nak jadi pangulu maisi ka alam, nak manjadi rajo maisi ka nagari. Adat tabagi duo, partamo adat jahiliah, nan kaduo adat Islamiah. Ma yang dikatokan dengan adat Islamiah? Wa iza hakamtum minan nas wa an tahkumu bil adli. Apabila menghukum kamu akan manusia, maka hukumlah dengan adil. Ma lam yahkum bima anzalallah fahuwal fasiqun. Barang siapo yang menghukum tidak dengan kata Allah, maka hukumannya aniaya. Nak, lare nan tigo, partamo lare, lare nan kaduo, partamo iyo Lare Koto Paliang, iyo lare Datuak Katumangguangan, nan babari, nan bapaek, nan baukua, nan bakabuang cupak, panuah gantang. Nan kaduo Lare Bodi Caniago, iyo lare Datuak Parpatiah nan sabatang, tuanyo kato dek saiyo, putiahnyo rundiang dimupakati. Di lahia lah samo nyato, di batin lah samo kito liek. Luak nan tigo, partamo Luak Tanah Data, asanyo Luak Tanah Data babatu bungo satangkai, babukik bakayu tarok, basungai babatu bata, bakampuang di baliak labuah, banamo Dusun Tuo, balimo kaum di sana. Bataubek basawah tangah nan dibuek di niniak kito, Tante jo Durhano, Narholak namo ibunyo, Indo Bio namo bapaknyo. Nan maatok sambia duduak, nan manyurang sambia tagak. Sawah gadang satampang baniah, iyolah makanan urang tigo luak. Partamo Luak Tanah Data, nan kaduo Luak Lubuak Agam, katigo Luak Limo Puluah. Asanyo Luak Lubuak Agam, sainggo Silamo Giliah, sainggo Dusun Tunggal Mudiak, salilik Gunuang Marapi, salingka Gunuang Singgalang. Salimbak nan daripado itu, asanyo Luak Limo Puluah, sasawik Sungai Rimbang, sainggo Durian di Takuak Rajo, nan bapitu Padang Laweh, timbangan dek Datuak Katumangguangan, nagari salamat samparono, utang di kito mandapat. Urang Padang Manai Bonang lah dilipek di patigo, rundiangnyo mau dirantang mau pandang, elok dilipek diambiak sakadar paguno. Badia sajampun di pangka ulu, panembak alam dalam tabek, bari ampun sayo dek Datuak jo Tuanku, sambah lah tibo di nan rapek. Patah lah sapek di parampek, talatak di dalam gantang, ujuiknyo sambah ka nan rapek, bari batampek ka nan surang. Manulih di ateh pintu, mangarang di tapak tangan, malompek iyo basitumpu, manyancang iyo balandasan, landasan kato iyo ka Datuak Majuadi malah parundiang. Lah, iyo, apo tu? Apo nan ka sayo parundiangkan bakeh Angku Datuak nan basamo, sobek basiang di nan tumbuah, lah manimbang di nan ado, ateh nan tumbuah sarupo kini. Disabuik awa jo mulonyo, takalo adaik ka dipakai, sajak langik basentak kateh, sajak bumi mantam turun. Tabiklah cahayo nan salapan, dian di langik jo di bumi, tagantuang indak batiang, nan banamo Bintang Timur Jati. Lah buliah pintak jo pinto Allah Ta'ala ka pambari, siangnyo tak baliku tu, tarang bulan basigi bulan tarang dek kito nan basamo. Sahari samo manampak, lalu dipandang-pandang bana, lah elok pandangan ati, lah laras pandangan diri. Dalam mambilang-bilang itu, tibolah mimpi rundiangan elok itu nan paham kato adat balasan cahayo nan salapan. Nan ampek tatap di bumi itu nan banamo anak kamanakan. Rumah gadang rangkiang rancang barisi boreh nan jo padi, susah ati alang kupalang rusuah batimpo tiok hari. Kasuik dalam ati suri tagantuang nan dahulunyo kini nak baru maulah suri. Babuah kayu di Koto Alam, buahnyo gintia bagintia, nak batuah di alam-alam, tuahnyo tantu siliah basiliah. Ramo-ramo si Kumbang Janti, Rajo Endah Pulang Gayuang, di Biloboi manurunkan adat jo pusako. Gajah mati maninggakan gadiang, harimau mati maninggakan balang, datuak mati tantu maninggakan andiko. Pihak di andiko baliau, kok ketek tantu banamo, kok gadang tantu bagala. Ketek banamo Dalius, kini bagala Datuak Rajo Alam. Datuak Paduko Rajo Alam. Pagawai baliau Usmadi, Manti, Devi Gustion, Dubalang, Musdedi, Siak Ahmad Alfeza. Alfeza. Alefza. Baa dalam kaadaan itu, tuak tantang bunyi nan didonga, rupo nan diliek, harapan dek kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Tantu kok bunyi lah samo didonga, rupo lah samo diliek. Nan taunjuak iyo mintak ditarimo, nan tatunai mintak dibanakan, sakian parundiangan bakeh Datuak. Lah sampai dek Datuak. Panjang sabuik. Kok diliek samo nan datang, ditimbang maluaknyo kato, kato talomba dalam adat bagai tatulih di barateh. Kok tembak lah tibo di ganggaman, pandang lah tibo di alamat, kanailah ambo di bicaro. Tapi samantang pun itu, Tuak, dek adaik duduak basamo limbago kato baiyo, ambo ambiak katonyo baiyo, ambo ranjang kato mufakat, mananti Datuak katiko. Lah sampai dek Datuak. Sadang. Sapanjang kato Datuak, iyo lah kato sabananyo, nan bak tuah kito Datuak Saleh Gayuang ka basambuik, kato manjawab, mananti ambo.